Mateo 24, Señalnan di e fin di tempu. I Hesus a sali for di tèmpel i tabata kana bai, ora su disipelnan a bin serka dje pa mustr'é e edifisionan di tèmpel. I el a kontestá i a bisa nan, Boso no ta mira tur e kosnan aki? Di bèrdat mi ta bisa boso, akinan lo no keda ni un piedra riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. I ora ku e tabata sintá riba Seru di Oleifi, e disipelnan a bin nan so serka dje, bisando, Bisa nos, ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e siñal di bo binida i di e fin di tempu? I Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso, pasobra hopi lo bini den mi nòmber, bisando, Ta ami ta e Kristu, i lo gaña hopi hende. I boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan. Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta e fin. Pasobra nashon lo lanta kontra nashon, i reino kontra reino, i na vários lugá lo tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki ta e prinsipio di dolónan di parto. E ora ei nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso, i tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber. I na e tempu ei hopi lo trompeká i lo entregá otro i odia otro. I hopi profeta falsu lo lanta i lo gaña hopi hende. I pasobra inikidat ta oumentá, amor di hopi hende lo fria. Ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. I e evangelio aki di e Reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei e fin lo yega. P'esei, ora boso mira e abominashon di desolashon ku profeta Daniel a papia di dje ta para den e lugá santu, laga esun ku ta lesa komprondé. E ora ei laga esnan ku ta na Judea hui bai na e serunan. No laga esun ku ta riba dak baha pa saka e kosnan ku ta den su kas bai kuné, i no laga esun ku ta den kunuku bai bèk pa kohe su mantel. Ma ai di esnan ku ta na estado i esnan ku ta kria yu na pechu den e dianan ei! Ma hasi orashon pa boso huida no sosodé den wenter ni riba un dia di sabat, pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon, manera nunka tabata tin for di prinsipio di mundu te aworakí, i ku lo no tin nunka mas tampoko. I si e dianan ei no a wòrdu hasí mas kòrtiku, ningun bida lo no a wòrdu salbá. Ma pa kousa di e eligínan, e dianan ei lo wòrdu hasí mas kòrtiku. E ora ei, si un hende bisa boso, Mira, ata e Cristo aki, òf, At'é ayá, no ker'é. Pasobra Cristonan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi siñalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e eligínan. Mira, mi a bisa boso di antemano. P'esei si nan bisa boso, At'é ta den desierto, no sali bai, òf, At'é ta den e kambernan mas paden, no kere nan. Pasobra meskos ku lamper ta bin for di pariba i ta kòrta te pabou, asina binida di e Yu di hende lo ta. Kaminda e kadaver ta, einan e águilanan lo reuní. Ma mesora, despues di e tribulashon di e dianan ei, solo lo bira skur, i luna lo no duna su klaridat, i e streanan lo kai for di shelu, i e podernan di e shelunan lo wòrdu sakudí. E ora ei e siñal di e Yu di hende lo paresé na shelu, i e ora ei tur e tribunan di riba tera lo lamentá, i nan lo mira e Yu di hende ta bin riba e nubianan di shelu ku poder i gran gloria. I e lo manda su angelnan ku un zonido duru di trompèt, i nan lo reuní su elegínan for di e kuater bientunan, for di esun ekstremo di shelu te na e otro. Awor siña e parábola aki for di e palu di figu. Ora su rama a bira moli kaba i e saka su blachinan, boso sa ku zomer ta serka. Asina boso tambe, ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e ta serka, dilanti di porta. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon akí lo no pasa promé ku tur e kosnan akí tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, ma mi palabranan lo no pasa. E binida di e Yu di hende. Ma di e dia i e ora ei ningun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Pasobra e binida di e Yu di hende lo ta meskos ku e dianan di Noe. Pasobra meskos ku den e dianan ei ku tabata promé ku e deluvio, nan tabata kome i bebe, nan tabata kasa i duna pa kasa, te dia ku Noe a bai den e arka, i nan no a komprondé te ora ku e diluvio a bin i a bai ku nan tur, asina e binida di e Yu di hende lo ta. E ora ei lo tin dos hòmber den kunuku, un lo wòrdu tumá i e otro lo wòrdu lagá atras. Dos muhé lo ta mula na mulina, un lo wòrdu tumá i e otro lo wòrdu lagá atras. Sea alerta anto, pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Ma sea sigur di esaki, ku si e kabes di kas tabata sa den ki ora di anochi e ladron tabata ta di bin, e lo a keda alertá i lo no a pèrmití pa kibra drenta den su kas. Pa e motibu aki boso tambe sea prepará, pasobra e Yu di hende lo bin na un ora ku boso no ta pensa. Ken anto ta e esklabu fiel i prudente ku su shon a laga enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu? Bendishoná ta e esklabu ei ku su shon ta haña ta hasi asina ora ku e bin. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo lag'é keda na enkargo di tur su propiedatnan. Ma si e esklabo malbado ei bisa den su kurason, Mi shon lo no bin pa or, i e kuminsá bati su kompañeronan esklabo i kome i bebe huntu ku burachenan, e shon di e esklabo ei lo bin riba un dia ku e no ta sper'é i na un ora ku e no sa, i lo kòrt'é na pida pida i lo dun'é un lugá huntu ku e hipokritnan. Ayanan lo tin yoramentu i mordementu riba djente.